Pernah bersabda, "Sinfani minal ummati idza salahu salahun nas, wa idza fasadu fasadun nas." Dua golongan daripada umatku, apabila baik keduanya, maka baiklah umat manusia, neupeugah lé Nabi. Apabila buruk keduanya, maka buruklah umat manusia. Yang pertama, al-umara, adalah pemimpin. Yang kedua, para alim ulama. Maka uroe nyoe, kiban cara tahilangkan judi online, chip domino di dalam gampông. Nyoe Pak Keuchik ngon tokoh-tokoh agama dalam gampông, mari sama-sama tamupakat, tameurangkul. Harus taterapkan peraturan di dalam gampông. Karena meunyoe keuchik geuim, teungku imum juga geuim, nyan teungoh ureuëng nyan akan ditanyong oleh Allah, disoal oleh Allah. Pakon? "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Tiap-tiap kamu adalah pemimpin, neupeugah lé Nabi, dan tiap-tiap pemimpin akan diminta pertanggungjawaban atas apa yang engkau pimpin. Geuchik lam gampông na tanggong jaweueb. Kon hanya masalah buet péng nyang meututoe juta, kon nyan tanggong kon. Bék nama ka iteubiet péng, teuka nyang keu nyan meubuet keuchik, kon nyan. Kon hanya nyan mantong. Kiban cit, ha, ubena keumaksiatan-keumaksiatan lam gampông. Nyoe cegah. Bukankah keumungkaran wajéb tanyoe cegah? Chip domino nyang na lam gampông mari terapkan. Duek rapat ilée. Peuteh tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lorong, aneuk muda. Karena hék inoe-inoe, kiban cara tanyoe terapkan lam gampông bék lé na nyang main chip, sedangkan kadang-kadang tuha peuet lam gampông main chip. Kiban cara tanyoe terapkan lam gampông nyan bék na chip. Ketua pemuda lam gampông nyan pungo keuchik. Ancô lagée nyan. Tapi kiban cit, hei, para pemimpin. Teungku imum duek rapat deungon masyarakat. Peugét pemberitahuan lagée peugét pemberitahuan bunoe. Lam gampông, bak keudè-keudè kupi bék lé na nyang takalon meu'en chip. Hana masalah. Bék iduek bak warong kupi 24 jeuem imeu'en chip inan. Makanya mari geutanyoe cegah sama-sama. Lam gampông-gampông nyang na keudè-keudè tipék pemberitahuan. Ha, kupi nyoe cit, chip bék neumeu'en. Ataupun peugah inan, meunyoe na nyang meu'en chip, nyoe ubat tukoe u bak rueng dua krek. Meunan laju. Lah laju tukoe-tukoe u bak keudè nyang dua krek inan sebagai bukti. Umi nyang dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Tapi uroe nyoe hai meutuah, banjir nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe tidak kalah dahsyatnya daripada banjir yang terjadi pada masa Nabi Nuh alaihissalam. Banjir uroe nyoe nyang geutanyoe hadapi adalah banjir keumaksiatan, banjir keumungkaran. Nyoe bukan? Nyoe bukan? Nyoe rata gampông lahé aneuk bajeueng. Rata gampông ureueng cok péng riba. Rata gampông ureueng meu'en judi. Rata-rata daerah teungku ureueng-ureueng pungo ngon judi. Di gampông nyoe bék lé na nyang pungo ngon judi chip nyan na. Na, kon meunyoe na cit tunyok jaroe ju Pak Keuchik keuneuk bagi-bagi seumbako geuh nyan. Nyoe hana peue bak malam-malam tunyok ju jaroe. Ha, deuh ketua pemuda nyang catat, teungku keuchik nyang pi seumbako. Bék lé neuwoe-woe, neupeurah lé. Hana? Hana, galak-galak hana. Ha, insya Allah hana, hana sagai. Meunyoe dapat dua.